Okay, tun gen lai ni na, rapture tawh kisai, rapture ni a pen a lengto teng pen lampi nih ang pai ding ahi ve. A lengto cih ciangah Pasian i sap teng zong pen thu-um mi vantung laibupi sungah min kigelh teng pen tua ni ang leng ding ina, vangamah Pasian Topa Jesu ina paipih ding maw, vantung tung ding. Ahi hangah tua ni mah pen nasia takah accident piang ahih ciangah tua ni mah zong kha, mihingte kha lompi tang khat zong pen hell gam na zuan ding ahi ve. Tua zong pen i theih ding maw. Tua ahih ciangah vantungah a paite tawh kisai ngen ni na. Vantung a paite pen khatvei ciangah tun pawlkhat tena Topa Jesu khitui luangsak ding cih khawng, ahih kei leh ua hell gama i sanggamte a tun pen i khitui luang ding cih khawng hi na. Tun khual khawng i zit ciang maw, gentehna khualzin ten thei ding. Kawlgam pana Malaysia i pai masak hon lai, Malaysia vanleng kuan i tun cil, i tun phet a Malaysia khua i muh cil lai a pen tua i muhnate pen lamdang kisa ina, tua teng tawh i lungdam ina, tua hong zui thei lo i ina Kawlgamate a kiphawk masa hi peuhmah lo ahi ve. Tua mah banga Malaysia hong pana, Kawlgam pana US pai ina, i pai cil ci mai ni, vanleng kuan tung US gam i muh cil laitaka zong pen i lungdam ina nuam in, ahi hang tua i nop pen tua i muhna teng le ama i part one cin ci mai ni maw, ama i environment khat in hong tuam tak ciang nuam kisa ina i lungdam. Ahi hang tua laitaka pen tua hong zui thei lo i sanggamte, innkuanpihte khawng a kiphawk dihdih hi peuhmah lo. Leitung tawh a kiteh thei lo vantung gam ahi ve, vantung gam. Tua hun cianga mihing i, ei mihing i leitunga tu laitaka i nuntak lai-a i lungsim puak zia zong hi nawn lo. Vantung mi ahih kei leh Jesu i lungsim khat thu a kingah a paita ding hi ta. Ahi hangah hih leitung i i nuntak sunga i theih teng pen a mang bel mang lo ding. Ahi hangah i lungsim limlim pen vantung tawh kituak lungsim pen a kinei pah ding a, tua tawh vantung gam kilut ding hi na. Tua vantunga i muhnate na lamdangte, vantung gam i pianzia, kilamzia, Topa Jesu hong dawn, vantung mite hong dawn, vantunga a tungsate i hong dawnzia i kimuhna teng bekbek pen khantawna a tawntunga pen ci mai ni surprise tawh a pai den ding ahi ve. Hong tung lote kiphawk a tua tawh lungzuang ding ci hun pen om man lo ding a ci ka hi ve. Tua zah tak mawk ding. Tua ciang ahi hanga ngaihsun leng pen thei ding. Vangam i tun phet ngaihsun leng heh leitunga hong tung lote bangzah ta hamsatna thuak a, zinlingna, kidona, meikang, accident, tu laitaka bangzah mi si ci hong pen ngaihsun leng thei ding. Ahi hanga tua hong tawh pen kingaihsun man lo a, tua nopsakna sungah pen a kipaipai ding dan ahi. Tua ciang vantung gam i nuntak ciang maw, en pen ei mihing i, leitunga mihing i i ngaihsutna tawh i ngaihsut cianga tampitak vantung gam dan pen kigen thei. Ahi hanga kei sanna pen bang hiam cih leh vantung gam i tun cianga pen i lungsim puak ciang mah zong pen vantung gam tawh kituak, ahih kei leh vantung mite Topa Jesu dana i lungsim ngaihsutna zong pen tua a hoih bek ang pai ding. Bang cih leh sia le a sia le a pha tani Pasian in a khen hi lel ahi ve. Hi na Pasian thu um nuam lo, Pasian langpang nuamte pawl pen a sia ci-in a hell gamah a tawntunga om ding hi na, a pha cih ciang a hoih lam tawh a zuah a teel nuamte dingah pen tua pen Pasian in a tua a hoih bek hi na, a nih a gawm khawng nawn lo. Cih nopna pen dahna kahna le lungdamna tani pen gawm nawn lo, a khen hi ta ahi ve. A khen nop mana leitung piancil a kipan a khen nop mana tua dan a a koih hi na. Tua hi cianga taktak le hih siatna ci zong pen Pasian kiang mah pana hong pai, hoihna zong pen Pasian kiang mah pan pai. Ahi hanga Pasian in pen tua siatna pen amah tawh omkhawm nuam lo, a hoih lo ci pen omkhawm nuam lo. Tua hi cianga tua a hoih lo pen a la dinga Lucifer bawl ci mai ni. Ahi hanga Lucifer pen a bawl hanga a siatna dinga a bawl hi masa lo. Ina ama i teelna tungtawna tua siatna khempeuh pen ama tungah kidim ahi ve. Lucifer tawh kidimna. Tua ciang amah Pasian a um lo, Pasian a deih lo khempeuh pen Lucifer tawh kipawl ding, siatna a tawntunga hell ah a mang ding. Ahi a tua ciang vantunga pen hoihna bekbek tawh a kidima kipai ding hi na. Hih leitung ngaihsutna tawh ngaihsut leng pen ngaihsut bat lo, tua nuntakna thak tawh vangamah pen a kipai ding. Cih khat pen tua pen kei lametna hi na, upna sanna zong a tuamtuam om thei ding hi na. Ahi hang tua pen kei muhna hi ci-a i ngaihsut theih dinga kong gen hi na. Tua hi cianga tua pen hi maw hi lo cih sanga pen vangam i tun ding thupi masa hi cihna masa hi na. Kigen nuam hang ei, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Innkuana vangam a tung ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen.